Hinkhe bahai tongbai khajani mare kiching song kha khlairok jotono kaham kwrwngno tongnai hinwi. Chwng tini saimanlai je takhuk actor Mithun Debbarma bai bukhuk Maxina eba Maxina Punom ni love story no twiwi. Hinkhe kwbangma social media o viral wngwi tongkha je Mithun ni girlfriend hinkhe Maxina. Hinkhe tei Maxina ni boyfriend hinkhe bo Mithun. Amo haino kwbangma no YouTube o video upload wngma rok norok nukkhna, Facebook rogo norok nukkhna, tei Instagram rogo norok nukkhna. Ang tini nokno sana muchungo, bwrwi bai chwla thansa khe photo bwchakha hwnkha khaino abo bihik bwsai eba husband wife wngwi maya. Hwnkhe aboni sai swkang no tongphano Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlaiwi paiya kho hwnkhe subscribe khlai paidi. Hwnkhe phaidi tini video no chenglai lai siwana. Hwnkhe aboni bagwi nokno sana muchungo je tinini je video wngkha je takhuk Mithun Debbarma bai bukhuk Maxina Punom ni kubui hamjakma abo chengra da na kubui hamjakma abono twi chwng tini explain khlailainai, chwng tini soi manlainai. Hwnkhe aboni bagwi o video no puila paithak jora naina bagwi nokno koijao. Hinkhe ang bo nai naikha kwbangma YouTube channel o je Mithun ni girlfriend hinkhe Maxina Punom. Abo hai khe kwbangma no swilai rilaikha, gan background music rok thepai rilaikha. Hinkhe naidi o jaga norok nukkhna borok kwnwi khe photoshoot naharmani, eko borok norok nai naidi. Hinkhe obo hinkhe borok kaisa Atif Aslam ni je rwchapmung no borok, obo hai khe borok mwsalaimani kisa Instagram ni kaisa reels hinwi video, je short video rok borok khwlaima rok nok nukkhna. Hinkhe tei kwbangma borok photoshoot rok bujakha tin chaita, omo hai khe. Hinkhe tei borokni Rwdi Nini Yak hinwi kaisa album nongkhorwi thangkha ADJ Production YouTube channel o, norok nai khongkhe ang description o ri riwana. Hinkhe obono no tini bukhuk Maxina Punom bo aro rwchapmungno rwchapkha. Rwdi nini yak, romdi ani yak, hamjakmani hadugo himlainai, hamjakmani hadugo himlainai. Khapang yakhai raibowi no ang bai himnai, samai masai ginang bai manjoi himnai. Nini logi nango ang, nini puitu nango ang. Borokno kwbangma bororokno rwlaikha, kubuino je takhuk Mithun ni girlfriend hinkhe Maxina Punom hinwi sao. Ang nono swngna muchungo, norok bwswk jora twi norok sawi man, norok comment box o thangwi comment khlai sadi je kubui de takhuk Mithun ni girlfriend ba Maxina Punom. Ang khe hino abo real wngglak. Tamni bagwi hinkhe kwbangma bororokno salai tong phano. Borok kwnwi kaisa social media o mo ani girlfriend hinwi samani ang nukya kho, tei kunu jaga phano swijak nukya kho. Hinkhe naidi tini Maxina Punom ni ha eba haste hinkhe Manipur. Bo khoroksa Manipuri. Hinkhe takhuk Mithun Debbarma khe bo khoroksa Tripuri. Hinkhe borok abo kaisa borok to dancer tei modeler chini Mithun Debbarma to. Obo hai khe borok malai khna. Malaimani yagulo hinkhe borok sinilaiwi borok friend wnglaikha, ulo best friend wnglaikha. Yagulo hinkhe borok tamnani film rok khlaikha, music video rok khlailaikha. Omo hai khe borok sinite sinite hinkhe close friend wngwi thangkha. Hinkhe paithago hinkhe borok photoshoot rok khlailaikha. Photoshoot khlaimani yagulo hinkhe abo viral wngwi thangkha. Hinkhe abono no lukurok hinkhe tabuk salai tonglaikha je Mithun ni girlfriend hinkhe Maxina Punom. Hinkhe Maxina Punom ni boyfriend hinkhe ba Mithun Debbarma. Hinkhe norok tini clear wngkha na? Hinkhe aboni bagwi norok khoroksa tei khoroksani photo obo hai khe bujakjak nukha hwnkha khe no norok bini boyfriend eba bini girlfriend hinwi chongmani norok chaya. Phiya ba ang sana muchungo ang o video khlaithani ani chaya tongkhe norok nakardi. Tei norok chajagwi tongkha hwnkhe o video no like khlai rwdi. Tei kwbangma lukurokni bwkhao doubt wngwi tongkhe o video no norok share khlai rwdi. Gai tinini bagwi mwswkno tamni hinkhe norok photo bai no norok kubui hinwi ta romdi. Tamni khe jephuru borok sak baithang gosiwano hwnkhe aphuru khe chwng sai mansinai, kubuino borok hamjagwi tongo hinwi. Hinkhe ang bo aswk sichokya je ang simani o ang sai mankha je samani o ang chaya tongkhe ba haino hai nakarmung sano. Hinkhe haino hai norok bai next video malai phinai, jotono no hambai.